bangsa yang tentunya panjenengan bisa nikmati dengan sebaik mungkin dengan budget yang serendah-rendahnya. Mau bawa pulang satu set, panjenengan gak usah bayar dengan uang, cukup dengan surat saja ya. Monggo yang punya surat bawa ke sini, saya kasih satu set FOH ya. Itu powernya cukup 3 biji. Untuk subwoofernya itu pakai TD dari Apollo. Untuk full ringnya kita masih pakai Apollo dengan capacity 4 channel ya, 4 channel. Jadi suaranya seperti itu. Gensetnya mung cukup cilik, 22 kVA sudah mumpuni. Monggo yang mau bawa pulang semuanya produk dari kami persilahkan. Monggo itu cukup dibayar dengan surat tanah. Enak mas, tenang. Surat tanah kalau untuk sekarang dibayar dengan surat Al-Fatihah. Semoga saja yang mau audionya dengan solusi terbaik, kita nggak usah muluk-muluk, tentunya dengan hasil tanpa adanya coloring flat, bisa semuanya dilihat di sini ya. Dengan 2 jalan cukup, solusi terbaik untuk menghasilkan hobi dengan hasil yang menggiurkan. Untuk spek yang ada di sini, panjenengan cukup membayar sebesar 110 juta semua total. Kami antar sampai rumah. Untuk trainingnya kita beri waktu 1 bulan. Kalau untuk yang lain-lain, panjenengan gak usah ragu. Solusi terbaik adalah berkah audio ngawen. Panjenengan mau yang baru ataupun yang bekas semuanya ada. Dan mulai dari yang branded sampai kelas kacang goreng juga ada ya. Pokoknya serba lengkap. Mohon maaf mungkin apabila yang lain adanya semuanya barang baru, kami juga punya barang baru namun kami lebih lengkap. Nek nggak percaya cek spikon second ada, kabel second ada, opo sing rene. Yo. Monggo untuk sub dari Apollo dari Webin kita jual harga 5 juta. Untuk T24 yang lagi booming kita jual 6,5 dengan spesifikasi komponen neodymium semuanya. Oke. Monggo sekali lagi mumpung ada kesempatan sedikit waktu kita berikan dengan tadi semua musik tidak ada yang kita milih, semuanya real. Jadi monggo panjenengan nikmati dengan sebaik mungkin. Ada waktu 1 menit kita berikan satu yang menjadi ciri khas dari Jawa Timur. Suaranya mana audio? Oke, terima kasih. Mungkin waktu yang telah diberikan, terima kasih banyak. Panjenengan bisa mengambil barang di sini semuanya, langsung kita bawa pulang, antar sampai di rumah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam audio Indonesia. Selamat berbelanja, jangan lupa belanja di sana, sabarnya di sini. Terima kasih. Kita akan lanjut ke SPL ya guys ya. Dari Grand Speed dulu. Spek 5 ribuan. Mulai dari MDS Klaten. MDS Klaten, MDS Klaten. Musik sudah disiapkan oleh Paitia. Tentunya dari paguyuban Sound Tangke.
Siap. MBS Koper. Kita langsung bergeser ke sana guys. Kita arahkan pandangan ke sel nomor 01. Penonton untuk tidak mengeling-ngelingi. Oke, kita jaga berat.